Tá únsaí olmhuair á dhéanamh fórsaí míleata Israel bheannaigh na Iaráine agus sprochanna sa Libáin ríshtinmh an 5 lá as a chéile. Áirítear os cinn 1,000 síbhialtach a bheith marithe inis ag ionsaithe Israel agus na Stáit Aontaithe Mheiriceá. Inmh chuir fórsaí Mheiriceá lung Cogadh de chuid na Iaráine go táin puil in únsaí tarpéid. Dúirt an tugtar an Trump nach féidir trúpaí an talamh a chur as an áireamh, rud nach bhfuil bearta acu go fóil. Ag an am céine túir scítar sna meán go bhfuil siad chun tacaíocht agus arm a thuairt do na Cordaoinig í tuaisceart na tíre, ionas go mbeadh siad san anán éirí amach I gcoinne an rialtas. Bunnagar na Iaráine, Iran's infrastructure. Bunnagar na Iaráine. Sprochanna no targetí, targets, sprochanna. Áirítear, it is estimated to reckoned, áirítear. Sibhialtach, civilian, sibhialtach. Lung chogadh, worship, lung chogadh. Hui she go tóin pull, she sank. Hui she go tóin pull. Cur as an Arab, to rule out. Cur as an Arab. Tuaiscítar sna main. It's been reported in the media. Tuaiscítar sna main. Na Kurgini, the Kurds, na Kurgini. Idioma, to revolt, to rebel. Idioma. Fech a rish ganna fo hedgel. A degin to garrod an ish. De billige ebra agus chilu clarchtaí ar fáil ag SNAS.ie. Tá únsaí olmhuair á dhéanamh fórsaí míleata Israel bheannaigh na Iaráine agus sprochanna sa Libáin ríshtinmh an 5 lá as a chéile. Áirítear os cinn 1,000 síbhialtach a bheith marithe inis ag ionsaithe Israel agus na Stáit Aontaithe Mheiriceá. Inmh chuir fórsaí Mheiriceá lung Cogadh de chuid na Iaráine go táin puil in únsaí tarpéid. Dúirt an tugtar an Trump nach féidir trúpaí an talamh a chur as an áireamh, rud nach bhfuil bearta acu go fóil. Ag an am céine túir scítar sna meán go bhfuil siad chun tacaíocht agus arm a thuairt do na Cordaoinig í tuaisceart na tíre, ionas go mbeadh siad san anán éirí amach I gcoinne an rialtas.